Daikon. Francia. Tumulanon. Tumira. Tapos. Gans. Tumagyo. Bagyo. Tuwintula. Jumper. Malalas. Kuyos. Matali pa na mga bagyo. Bagyo. Bumay. Pinasa. Pranes. Bumanda. Wala. Gans. Wala. Mulanon. Tudaikon. Daikon. Andularia. Kuyos. Wala. Nawal Daikon. Step Jumper. Noon. Hintula. Punta mo. Hinagay siya. Ringalay mo namin dyan. Mahaba yan. Hintula. Daikon. Sumagasa. Oy! Traveling si Daikon. Sampu ang kalamangan. DDS. Bagyo. Nagsisend na play. Tuwintula. Tumira. Kapos na punta. Mulanan. Nagmamadali. Wala nang umaran. Pransya. Sumagasa na sa goal. Ay, Bagyo. Laking foul para kay Bincha Chino. Pa! Patayin ko na. Parang mag-aapa si Joey ngayon ah. Parang dito ako uuwi ah. Nagun. Joey, nakagaling ko ni Press. Umpisa na raw. Matapa nga ngayon. Pranes, Riban, Bagyo. Nakalasot, Bagyo. Umatras. Hintula na ako wala yung Candelaria. Candelaria ngayon. Uy, nakalusot na rin. Ang bilis. Tumira. Basket. Pwede ka na mag-point yan. Candelaria. Inuwin mo yan. Bagyo. Simeon. Nagtaka. Kami. Gans. Sa gitna. Basket na. Nakuha niya na yung bench. Kuyos. Francia. Uy, nasa na. Aliko. Purpo yun. Bagyo. Bagyo. Sumagasa. Dinabalan ng depensa. Wala. Kuyos. May Bulanon. Tutok na yan. Wala. Nakuha rin o. Tigas. Naya. Apat na isa. Aspect. Kumabol si Francia. Pinasa kay Pates. Pinasa kay Gans. Hinagis na yan. Basket para kay Mr. Gans and Roses. Kuyos. Uy, muntik na. Daikon. Press para from Japan, guys. Uy, nakalusot. Uy, nakakalimutan. Uy, Bagyo. Gans. Ayun na. Si Gans na naman. Brother, Gans. Nakakuha ni Candelaria. Candelaria. Pinasa ni Bulanon. Bulanon. Pransya. Bumaba. Wala. Nakuha ni Candelaria. Daikon, Tumira. Basket para kay Daikon. Pink na talaga si Daikon. High blood nga lang. Bagyo. Yeah. To Simeon. Yeah. Wala pumatay. Bumitaw. Wala. Oy, Pranes. Oy, buti na. Candelaria. Daikon. Tuwing ma-break. Pinigbe. Tumaya. Pasok para kay Daikon. 3-12 na ang lamang. Yeah. Suga nga yan. Bagyo. Hintula. Bumitaw.